3 fakta unik burung kasuari. Pertama, burung tak bisa terbang. Kasuari adalah salah satu burung terbesar di dunia, namun tidak bisa terbang karena tubuhnya yang besar dan berat. Kedua, pukulan mematikan. Kaki kasuari sangat kuat dan dilengkapi cakar tajam yang bisa melukai bahkan membunuh hewan lain, termasuk manusia. Ketiga, jambul keras di kepala. Kasuari punya jambul atau helm keras di kepalanya yang diduga membantu mereka menembus semak belukar saat berjalan di hutan.